Cov txiv neej peb hom ntawm no tsis txhob yuav ua txiv yom. Txawm hais tias koj muaj nws tus me nyuam nyob rau hauv koj lub plab lawm los tsis txhob yuav ua txiv yom. Qhov uas kuv tawm los hais ntawm no tsis yog tias kuv los rhuav tshem peb ib tug twg yom, tab sis mas kuv los qhia rau peb cov me nyuam ntxhais los yog tias peb hom muam uas tab tom yuav tawm mus ua lub neej na, xav kom nej tsis txhob yuam kev na yom. Yog ntawd lawm peb hom txiv neej ntawm no, yog hais tias koj ntsib lawm na yom, tsis txhob yuav ua txiv yom, vim rau qhov tias yog tias koj yuav mus lawm na, yuav ua rau koj lub neej mus tsis kawg na, thiab tsis tag ntawd lawm yuav ua rau koj lub neej nyob nrog txoj kev lwj siab txoj kev ntxhov siab na yom. Yog ntawd lawm peb sawv daws mus mloog ua ke yom. Yam txiv neej thib ib ces yog cov neeg uas muaj a loos tas li na yom, tab sis mas qhov no tsis yog tias a loos zoo os, tab sis nws yog a loos phem na yom. Nws yog ib tug neeg uas ua dab tsi los siv a loos nkaus xwb na yom. Yog tias thaum twg koj ua rau nws chim los yog tias koj ua tau tej yam uas tsis raug nws siab, nws yuav ntaus koj, nws yuav ncaws lauj kaub tais diav, thiab tsis tag ntawd lawm nws yuav ntaus koj tej me nyuam na yom. Yog ntawd lawm yog hais tias koj nyob nrog cov txiv neej zoo li no, nws tsis txawv li koj tab tom zov ib lub foob pob uas nws tab tom yuav tawg txhua txhua lub sij hawm na yom. Koj tsis paub tias nws yuav tawg nyob rau lub sij hawm twg os. Txhua txhua lo lus uas koj hais mus na, koj tsis paub hais tias koj yuav hais lo lus twg es thiaj li raug nws siab, koj yuav ua yam dab tsi es thiaj li ua rau nws tsis npau taws na yom. Cov txiv neej zoo li no nws muaj thaum phem thiab muaj thaum zoo. Thaum zoo ces nws kuj paub ntxias koj, paub hais lus zoo rau koj, tab sis thaum phem ces yuav ua kom koj lub vaj lub tsev ntsoog kom tag mas thiaj li txaus nws lub siab yom. Nyob nrog hom txiv neej zoo li no, koj yuav tsum tau ceev faj txhua txhua lub sij hawm na yom. Tsis hais ceev faj koj lo lus hais, ceev faj koj kev nqis tes ua los yog koj tes dej num. Yog tias thaum twg koj ua tau qee tsav qee yam tsis txaus nws siab yom, los yog tias ua rau nws npau taws, thaum ntawd nws yuav siv dag zog rau koj na yom. Kuv ntseeg tau lawm hais tias txhua txhua tus poj niam nws tsuas ntshaw ib tug txiv neej uas los nyob nrog nws lub sij hawm thaum uas nws muaj txoj kev nyuaj siab, nrog nws daws teeb meem thaum uas nws ntsib txoj kev kub ntxhov. Tab sis yog tias koj ntsib cov txiv neej zoo li no, nws yuav yog tus coj txoj kev kub ntxhov los yog hais tias coj txoj kev tsaus ntuj coj los rau hauv koj lub neej. Hom txiv neej thib ob yog cov txiv neej uas quav yeeb quav tshuaj, quav dej quav cawv yom. Yog tias koj nyob nrog cov txiv neej zoo li no, nws tsis yog tus coj koj lub neej mus rau pem hauv ntej, tab sis nws yuav yog tus coj koj lub neej kom poob qab zuj zus xwb na yom. Yog hais tias thaum koj tau cov txiv neej no los ua txiv lawm, nws yuav tsis nrog koj ua noj ua haus, nws tsuas muaj tes pw thiab laug sij hawm ua txhua tsav txhua yam kom nws tau kov thiab tau ua nws yam uas nws nyiam nyiam ntawd xwb na yom. Yog li ntawd lawm, yog tias koj xav kom koj lub neej tsis lwj siab tsis lwj ntsws, txhob muaj txoj kev nyuaj siab, tsis txhob yuav cov txiv neej no los ua txiv. Hom txiv neej thib peb yog cov txiv neej uas tsis paub txaus, tau ib lawm xav tau ob, tau ob lawm xav tau peb. Yog tias koj tau ib tug txiv neej zoo li no los ua txiv, nws twb yog txiv tsev lawm los nws tseem ua cuag npaum li yog hluas nraug. Hom txiv neej zoo li no, txawm hais tias koj yuav ua koj txoj kev zoo ntau npaum li cas rau nws los nws yeej ua txuj tsis pom thiab saib yam ntawd tsis muaj nuj nqis. Txhua txhua yam uas nws ua txhaum, nws yuav muab pov rau koj thiab yuav muab liam rau koj hais tias koj yog tus ua txhaum. Cov txiv neej zoo li no, koj yuav tsis tau nws txoj kev zoo li. Nws txoj kev zoo ntawm ntawd nws tsuas ua pub rau lwm tus nkaus xwb. Yog hais tias koj tau cov txiv neej no los ua txiv, koj lub neej yuav tsis muaj hnub uas yuav vam meej li, vim tias nws tsuas xav ntsoov nws txoj kev ua hluas nkaus xwb, tsis pab koj ua noj ua haus li. Thiab qhov txaus ntshai tshaj ntawd, nyob rau sab nraum nraud, nws yuav coj nws tus kheej ua kom lwm tus qhuas thiab ua kom lwm tus pom hais tias nws yog tus neeg zoo. Tab sis thaum nws los txog hauv tsev, nws yuav los tsim txom koj tsev neeg, tsim txom koj tus kheej thiab nrog rau koj cov me nyuam. Yog hais tias koj ntsib cov txiv neej zoo li no, tsis txhob yuav ua txiv. Tab sis yog tias tam sim no koj twb nyob nrog hauv lub neej uas tab tom zoo li no lawm, koj yuav nrauj los nws yuav nrauj nyuaj heev, thiab tsis tag ntawd lawm koj yuav ua lub neej nyob tsaus ntuj nti tsis muaj txoj kev sov siab li. Yam ntawm no yog ib yam uas tsim txom siab ntsws tshaj plaws nyob rau hauv lub neej. Yog li ntawd lawm, nej cov noob xaum, nej cov muam txhua leej txhua tus, ua ntej nej yuav xaiv ib tug txiv neej los ua nej leej txiv los yog tias los ua nej tus txiv rau lawm yav tom ntej, yuav tsum xaiv zoo zoo, saib zoo zoo, es tsis txhob xaiv dog xaiv dig yom, es thiaj li tsis yuam kev na yom. Ho yog tias koj yog ib tug txiv neej na yom, uas koj tab tom los mloog txog tam sim no, yog hais tias koj tab tom coj ib yam qhov uas kuv hais dhau los ntawm no yom, koj yuav tsum los pauv koj tus kheej tam sim no yom, nws tseem tsis tau lig rau koj na. Txhua leej txhua tus los nrog koj ua neej, lawv yeej xav kom lawv muaj txoj kev sov siab nrog lawv lub neej yom. Yog ntawd lawm hnub no yus kav tsij pauv tam sim no, nws tseem tsis tau lig rau koj yom. Yog tias koj mloog los txog tam sim no, koj pom hais tias daim clip ntawm no nws muaj txiaj ntsig rau koj thiab nws muaj nuj nqis rau koj yom, pab share mus rau koj cov noob xaum, pab share mus rau koj tej kwv los yog tias tej muam txhua leej txhua tus kom lawv tau los mloog ua ke yom, kom pauv lawv txoj kev xav los yog tias ua kom lawv pom txoj hau kev tias kev uas yus yuav xaiv ib tug neeg los nrog yus ua neej yom, yuav tsum xaiv tus zoo li cas. Yog ntawd lawm kuv lub npe hu Xoom Cai, yog hais tias koj xav kom tau lub neej zoo, muaj peev xwm caum tau peb team CPLM ntawm no, ho peb tus page hauv no muaj ib hom clip ntau tsav ntau yam uas koj saib tas lawm koj yuav tau txoj kev xav. Yog ntawd lawm kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tau txiaj ntsig los ntawm zaj ntawm no. Sawv daws nyob zoo.